Jangan lupa like, comment, and share. Jangan lupa subscribe juga ya guys. Salam Mas Bro. Assalamualaikum. Kita ambil dulu Mas Bro. Oke Mas Bro, proses pengeliman berebut lem. Habis nih. Bapak Nada asik menarik-narik lem. Oke Bro, pengeliman hampir siap Bro. Biasanya aku cici loh nontonnya bosku. Oke. Oke teman-teman. Hari ini mulai mendung, entah dapat entah tidak nih ya. Doain ya teman-teman. Stop. Oke teman-teman, kita cari lokasi yang pertama. Semoga berhasil teman-teman ya. Sana apa sini? Sini aja. Oke lah, ini tempat pertama teman-teman. Teman-teman ya. Semoga dapat burung sesuai. Oke, tempat pertama. Semoga hasilnya sesuai target kita teman-teman. Rizal Andika Channel. Top. Oke, kayak panennya teman-teman. Nah, action dulu kamu. Nah, kan ya? Sukses bosku. Hari ini dapat banyak. Bukan kamar. Untuk pulang apa? Kayu. Titik daerah Pak Kopene. Ambil lah jebret. Oh enggak weh. Bentar bro. Oh ini betinanya berarti. Hari mendung tapi lumayan lah, dapat lumayan banyak. Kok bok kain pula. Malah orang ini ribut ya. Nanti orang ini ribut malahan.
Mati apa, Cuk? Ngono mati sing. Ora lah. Oke, kita pindah tempat lagi ya. Ciao. Budi ini ya. Oke, kita cari tempat lagi kedua. Ini rombongan nih. Nah, Aku aneh semua lah. rombongan rame. Ucup, Cuk, cemilane gawa, Cuk. Uyung, Upi, dan itu suhu penangkal kesurupan. Terus. Ya, itu Goyang-goyang gitu. aku yang sorry lah. Sementara gara-gara kameranya dipesan belum datang ya. Entah yang pesan betulan atau hoak. Oi, Seluruh Indonesia. waduh. Oke. Percobaan tempat yang kedua. Rejak kiblat. Rejak semua. Oke, dapat lagi ya. Tokai. Tokai. Oke. Ngapain? Hitam. Wah, hitam. Tekan om. Susah. Cililin. Proses. Cililin. Udah pinggir jalan, Om. Cililin. Mana, Ben? Hah? Sing kuentoknya apa sih? Cililin. Itu apa kan? Susahnya menjadi tukang pikat. Kok nggak ada pohon durian ya? Mana ada? Hanya mencok Oke, percobaan selanjutnya. Bisa ke channel top. Mantap, bro.
Penjok. Terjuk bosku. Oke. Oke teman-teman. Waktu udah sore. Sorry, kita mau pulang ya. Perut udah keroncongan, kepala bunda pusing. Rizal Andika Channel top. Oke teman-teman. Kita waktunya pulang. Sampai bos. Sampai. Pulang bos, besok lagi kita. Oke. Oke, udah sampai kita di persinggahan terakhir. Pulang mikat makan bos. Nggak ada giginya, Itu nggak ada giginya. Aduh, kalahnya semua tuh. Dikasih sambal. Ini apa? Ya mama.